Ba COVID-19 Covid-19. Okay dipendekkan cerita meh nya dini hari lepas nya kami uhh ti enda silap aku eh nadai lah ngintu nadai lah ngadu orang nadai lah orang keda nadai nadai asai ku meh nya tapi bisi orang kritikal lah biasa lah uhh meh nya kami ka pukul 2 pukul 3 asai ku so nadai agi pengawa just we are about to rest a while so aku duduk ba rest room uhh tempat rehat bilik rehat kami so uhh macam bisi kawan aku siku bisi iya meda live tu so kami duai pun sama-sama rehat beria laban mesti beteman deh uhh kali ngambi ke berani agi ke nya lah uhh something like that then bila aku gali aku gali meh nya ba siti bangku aku pun lelap so laban dah lelap amat laban meh nya kami ngena P_P_E bila berada dalam ward respi agak lama lah tapi enda entu busy so not too exhausted lah macam lelak okay muka P_P_E kan kami harus mandi semua so macam dah mandi di dalam dini hari nya so dik lelak so dik gali pun asai. Lalu nya lah lelap. So kawan ku siku iya gali ba bangku siti, iya gali ba bangku siti tapi next to me lah, next to me sepiak aku aja. Then dalam pertengahan nya dalam pukul 3 ke nya lah iya tinduk. So macam bisi orang mendam dinding nya. Then mungkin ragak lah bunyi nya sampaikan iya tedani. Then lepas nya iya enda lalu dani lah. Lepas diketuk dinding nya agak keras, agak tinggal. Then iya pun uhh agi kira macam mungkin uhh perasaan iya aja. Then sejurus nya lah, sejurus nya on the spot lepas ketuk dinding nya lalu orang suara nya madah beketuk. Eh bangun gi oi. Uhh macam nya lah, macam nya. So iya ngumbai first nya iya nadai rasa takut, nadai rasa seram sejuk laban iya ngumbai aku iya ngachau iya. Aku tu bila iya malik ngagai aku, iya meda aku tu jenak. Macam nadai baka nadai tedani not awake deh laban aku meh nya pun lelak tinduk sama sama lelak kami masa nya. Then iya lalu dani iya malik mua aku. So iya enda ngerak aku lah. Enda ngerak aku then dani aku dalam enda lama lah kami lelak pukul 3 ke nya then pukul 3 lebih then pukul 4 aku tedani just aku meda eh ni siku tu aku kali iya dani tumu ngai tinduk aku. Pas nya uhh dalam ka habis duty ka pulai pukul 7 pagi then hi hi Fiona uhh dah ka meda MU okay takut meh ninga memang adem memang agak seram situasi nya uhh then dan bila pagi nya eh nama nama hal deh malam tu nya angkat nama dah aku kan selalu iya bila sama sama dah habis rehat bebaik bah ngereja pengawa ngambi kejam pagi tembu ke nya lah then then muka da malam meh ku iya sebab aku ninggal ke diri ku iya nganu aku nama hal ka aku da malam aku terdengar ku iya bisi orang ngetu. Ngetu nanam dinding then lalu ngerak aku dani ku iya. Um aku apa agi lalu rasa seram sejuk wayah nya. Nya lah pengalaman pertama ka kerja ba ward baru ward nya memang uhh macam laban ward alai kami meh nya is ba ward anak mit ICU anak mit. So sebenar nya ward ICU anak mit tapi kami duty ba dia and kami muka nya ward sebagai saringan covid. Uhh nya lah pengalaman kami taun lepas mayuh actually cerita-cerita seram then. Uhh ni gi neh maya nya au siti gi kisah maya nya kami duty pagi pukul 7 pagi sampai pukul 7 eh pukul 7 pagi sampai 2 lemai. Duty pagi macam biasa lah masuk kerja macam biasa then bisi kawan ku siku iya pregnant workmate aku dalam berapa bulan ka kandung iya maya nya neh 6 or 7 something like that lah tapi nang dah besai kandung iya. Aku meh nya prepare ka bed making, bed making tu uhh kami ngadu patient lah ngintu patient meri patient bed bath and so on. So aku agi masuk kemas, aku masuk ke apron plastik aku nya. Nya lalu keluar ku, sejurus aku keluar iya tama, iya tama iya tengah malam cerita seram oh my god. Then uhh iya tama ngagai treatment room kami nya, treatment room kami nya macam bilik treatment room kami nya besai, luas bisi cermin siti agi cermin besai okay lah dalam enda bedatai sedepa ga tapi ka sedepa da lah cermin memang besai. Then uhh tekenyit ku meda iya tenerujuk pansut. Eh nama hal andi sanu aku nganu iya. Meh ku iya aku meda orang ngesot ari belakang aku bebaju putih aku iya. Aku pen aku rasa macam tekenyit awal pagi dalam 7 bedau lah 7.30 bukan nya bedau. Tapi agi amat amat awal pagi amat. Serius dik aku madah iya. Serius ku meh ku iya iya lah ku iya ngejaup iya muka pintu nya memang pintu kan kitai nemu pintu hospital sangat pedis ditarik sekali dinulak enggau bekenya aja sigi enda akan tebuka kan mesti di enggau tenaga dinarik iya. Tarik iya amat lalu nerubus keluar enggau mua iya pucat kesal. Then bila aku nanya baka ni benda nya aku madah buai panjai meh iya mengesut belakang aku ke iya meh nya sebenar iya iya meh nya benung ba treatment room ka sama baka aku iya prepare ngena mask ngena apron. So tumu pagi nya keadaan tu uhh kali ti aku kena nyamai ka ati kali ti halusinasi laban dia diatu benung pregnant aku nganu iya. Then memang sangat-sangat tekenyit. Bayangkan dik iya benung becermin dia iya ukai meda nya ukai meda nya depan mata ke tu iya becermin so iya meda reflection nya ari cermin nya tadi. Ke tinduk ku ninga cerita uhh anang anang meda uhh udah nya asil aku meda iya kan bayangka dik keadaan tekenyit iya nerubus keluar bekenya enggau keadaan takut. My God enda ulih enda ulih. Then. Bisi siti cherita tapi tu ukai maya aku udah kerja lah. Sida iya nyerita ngagai aku. Maya nya sida iya malam malam dini hari kan pukul 4 baka nya sigi dah meri ubat. Aaa ukai ukai maya aku lah ukai aku aku bedau kerja meh bedau kerja aku ninga sida iya misi. So maya nya bis patient ba bilik belakang nya patient ba bilik belakang iya madah aaa eh udah tadi ku iya indu misi kitu tadi ku iya meri attend lah attend iya kiya tapi aku enda pasti sama ada aaa indu misi ku iya nya tadi. Um meri apa-apa ubat ka presida ka aku enda nemu. Cuma bisi indu misi tama ku iya tadi. Ku iya pukul 4 dalam bedau pukul 4 ka nya lah. Oh iya ka? Ku iya. Setau ku, ku kawan ku nya nadai nadai masuk kami ku iya. Kami baru masuk jam tu kitu ke belakang kitu. Nadai di nya lah ku iya. Iya aku meda tama toilet kan bisi anti baka di tama ward bila di ba bilik berasingan ataupun bilik first class second class kan memang di bisi toilet kediri empu. So aku meh nya seperu sedar lah ku iya ukai tedani ina ukai 100% uhh sedar. So iya macam tapi ku bisi meda sempat ku meda ku iya iya tama dalam toilet nya tapi nadai ga pansut pansut nadai ga ku ninga munyi pintu iya keluar ari tandas nya. Lepas nya memang keadaan nyadi aut so aku tu ukai becerita panjai panjai lah cuma singkat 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 cerita tu. So siti agi kisah. Kisah patient tapi maya tu aku dah gawa lah. Kisah patient kami bilik belakang tapi aku menyebut lah bilik nya nombor berapa semua so, tapi memang pasti bilik nya memang ba bahagian belakang. So, lah aku cerita. Then hari pertama, not hari pertama, the first time dia kena, ia meda seakan bisi orang nyenguk ia pula. Jadi lah, then, okay lah ia nak assume apa-apa yang seram lah kot lah kan. Mungkin perasaan aja okay. Kedua kali ia kena, benda nya dipeda ia melimbas, melimbas. First time first nya iya agi berani iya ulih tinduk padam api bah laban iya kediri husband iya enda nyaga iya meh nya gawa deh cuma husband iya akan ngabas iya maya siang hari aja nganyung pemakai semua kan. Dah nya nya pemuas pemuas nya tadi iya ke perasan orang bisi ngintai semua kan uhh dalam dini hari ke nya lah iya tedani ke nya kali iya ka kemi lah aku enda nemu aku pun nadai nanya iya nama pengawa di tedani cham nya enda ka aku nanya kami nanya sampai baka nya. So iya tedani iya tekenyit sangat sangat tekenyit iya bila iya meda sosok duduk betul betul ngimbai iya. Then sekali iya enti lap munyi ku orang sekali iya kelip mata iya nadai meda peda nya agi. Then iya lalu masang api tinduk uhh iya enda tinduk lah sampai pagi sampai bisi nurses yang attend agi iya. Iya madah ngagai doktor madah ngagai doktor kasih iya teda ka aku meda iya uhh lalu refer orang ngagai psikologi kumbai orang apa apa nya kumbai orang bisi masalah bahagian belakang. Okay nya siti gi cerita uhh ii takut ku ninga cerita sis iya benda nya memang bisi just benda nya enda ngachau sometimes iya ka kitai nemu yang sida iya bisi uhh meh nya siti gi cerita aku meh nya kerja pagi then aku ukai ukai aku lah masuk ngagai bilik nya uhh tapi kawan ku siku iya nanya kawan ku nya eh ku iya terubah bisi uhh bilik bukai ka ku iya aku ka minta pindah ku iya nyadi kawan ku nyaut iya ketu iya gatal ku lah mata ku cerita kawan ku nya pula nyaut nadai ku iya laban bilik belakang nya untuk orang uhh on chemo bisi sekeda pun udah di book iya untuk patient on chemo. Dah nya. Ok lah ngah ngawa ku iya. Then iya madah ba ketu. Lelak ku ke ba bilik tu. Meda sida iya belama ku iya. Then au ka kawan ku nya. Then kawan ku lu kala nya fikir lain. Sida belama enda ka enda mungkin ga sida iya lejuk meda mua bala bisi kan enda akan enda mungkin enda patut ga nya. Lalu iya nanya sapa ku dik nya. Sanu ku iya nganu patient. Ijaz ijaz. Pandai melondeh pula kau ni kepala lapak kau. Ah udah nya. Hmm. Sapa ku dek nya? Ku iya sida nya. Ku iya. Iyalah ku iya. Aku ukailah aku ka memandai ku iya. Aku ulih meda. Aku ulih meda utai nya everywhere ku iya. Lelak aku. Kalau aku bisi ulih bisi ulih meda benda nya uh, pak kata orang ditu uh, sixth sense. Uh, sixth sense ka. Um, baka nya lah. Oh ya kah ku siku nya. Siku nya laban ke jenis ke memang buyan penakut. Lalu yang ngai nanya agi. Dia nya kawan ku siku nanya laban bisi duit ku seduai ya attend patient ni nya. Nama mayuh kah sida ya. Ke gentayangan ku ya sebelah nya terutama ba bilik tu. Ku ya. Then pun. Kasih kita pia. Tapi enda ngawa janji enda ngachau kita. Pun aku enti dei takut ti bisi dirasa serius enda ngawa lah. Kami try uhh try pindahkan diri secepat mungkin ti deka bebilik lain. Iya meh nya bebilik bilik nya dekat enggau nurses counter kira ba depan kita agi ukai ke belakang lah. Tapi enti dipindah ke belakang dek lebih agi dek ku siku nya laban bila belakang nyin iya macam enda agi seram bila dek meda baka nya enda iya seram tapi dek hanya ulih ngasai and bila dek beruntung dek akan meda. Pasal ke betunga mua becerita meh sekula suba au neh sigi tebagas cerita nya nyadi nya lah kisah agi eh. Aku expect dina nadai bejaku aku mel ku iya nganu aku. Aku pun heran nama dina bejaku aku ke nganu aku. Ai aku bejaku lah aku ngelakar iya siap aku begosip agi aku nganu iya. Nadai meh ku iya dia cerita pun aku nadai ingat. Kan aku meh nya becerita kan aku madah agi tadi aku kemari meli numur ka aku ngena iya. Actually aku tu ngerepa enggau iya pasal aku meli numur salah seleka nya kemari nya kemari maya nya hari enda ingat aku hari berapa tapi meh nya bisi kemari nya bisi hari numur ke nya lah. So aku aku geram ka aku aku madah agi numur nya salah salah dik mengangguk ngangguk ke nya aja nadai nyaut ku nadai madah sayau numur tu tu nadai. Aku pun enda expect yang iya nya tengah layap tengah apa kah tengah macam kena macam iya hilang seketika uhh kena lah. Dan iya pun enggau mua kesal aku pun lalu dah ke rintun ku pala nya baru iya rasa nyamai. Iya sangat sangat pedis pala meh nya sehingga kan iya tunduk ke nya angkat pala dek ku anang baka nya ku ku anang anang majak pedis sik boleh angkat nya sakit berat berat bendar pala ku tu. Lalu tuan ku udah nya pun iya okey lepas nya. Aku previous baru lepas iya ke dah layap nya tadi. Alu tekala nya iya alu celangat nyentuk iya ngambi ubat makai ubat rimpu. Enda makai ubat pun iya agi rasa pala iya berat tutu tutu lah pedis. Nya lah maya tu bila kelalu mayuh kan patient is mostly mayuh yang bala Iban. Kitai enda nemu lah. Bukai kitai nyangka orang ngemai kitai ke jai enda nemu. Bukai. Just uh, uh, specifically Iban kan bisi benda nyaga tu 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 kan bisi ngemai utai nyaga sida ya. Excuse me. I mean maybe nya um, apa hanya melimpas ketika. Nya lah. Endang amai sis mesti genap kami bisi kena mission malam. Kami kaban pejabat bisi senang gila. Yes memang. That's why lah kadang maya aku was was aku enggai berubah. Pekak yang enda terjadi. Enggau benda. Nya cerita tadi. Cukup ingat lah. Okay. Saya guna lagi lah. Sekian.